Mayap a yabak pu kekayu ngan. Atyu tana pu king ka-17ng Domingo ning karaniwan a panaun. Kambe da pu ding kekatang pansariling kapagnasan kaniting misa, pakiabe tala pu ding makatuking intentions. Ing kapasalamatan da pu di Deeds Enita David and family, Chris and Rona Gomez and family, Jose Pepe Hison, May Rodencio and Mrs. DC Gonzalez, Hannah Mirela C. Van Bakel. Kapasalamatan na naman king aldo ning keyang kebaitan, Syra Borromeo. Good health, Andres Navarro. Special intention, Jeneline Jimenez, Jovelyn Bermudo, Emerito Barrera, Engineer Ding and Mrs. Madel Pilao, Ariel Osepina and Joshua Joriel Macabadi, Engineer Jesus Punsalan, former Mayor Teddy Tumang, Gemma Lumba, at Ning Torres. Para king malalagwang kapaldanan da ri Reynaldo Ventura, Bea Isabel Malyari, Belia Trinidad, Espiridion Kayanan, Ranilo Deirit, Celia Lagason, Oliver Pabustan, Michael Alfaro, Mark Antonio, Rosel Montemayor, Monica De Leon, Charito Obsequio, Joy Manalo, Alaysa Reintulio, Janet Lacap, at Virginia Sumawang. Para king alang anggang kapaynawan ning kaladua da ri Remedios, Eva, Monsignor Constancio, Luisa, Federico, Prospero, Karen, Francis, Abel, Amor, death anniversary, Lorna, Jenalyn Real, at ding maldang kaladua king purgatoryo. Ing kekatamu pung kapumasusyan, panimunan ne pung Reverendo Padre Jason Miranda. Kaluguran kung kapatad, makatipun tamu pu ngeni king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Ing Ginu mantabe ya kekayu. Kaluguran kung kapatad, kabang pagsadyan tayang pagmasusyan iting misteryo ning lugud nang Kristo, isipan tala, aminan at pagkalungkutan ding kasalanan tamu, at manigapu tamu king Ginu, ba na katamung patawaran ampon pasiknangan. Ginu, ikang dinatang ban manintun karing malililiging dalan, Ginu, pakalulu. Kristo, ikang dinatang ban midaun king bie mu, Kristo, pakalulu. Ginu, ikang mititipun antimong metung karing anak mung misalbagan, Ginu, pakalulu. Ing Dios a lubus mayupaya pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, iuli na katamu ngan sana king bie alang angga. Gloria in excelsis Deo. Manalangin tamu. O Dios a Ginu mi, ika ing talapanwalu da ring sablang manalig keka. Nung ala ka, e ke mikasikanan king nanuman, at alang malyaring mipabanalan. Dagdagan yu pu ing pakalulu yu kekami, at panibalan ampon antabayanan mu kami, ba mi lang balung gamitan ding mangayap a bage lilipas mu king pamagkamit ming lalu karing kalam ning bie alang angga. Iti aduan mi keka, O Dios, king kapamilatan nang Jesucristo a Anak mu, a mabibie ampon magari kambe mu king kametungan ning Banal a Espiritu, mangga man king alang angga. Pamamasang ibat king libru ning Henesis. Kanita, ngana ning Ginu kang Abraham, Tutung dakal ing sumbung laban king Sodoma at Gomorra, at tutung maragul ing karelang kasalanan. Kailangan ku lang puntalan, ban abalu nung tutu pin o ali ing sumbung da kanaku laban karela. Minta la ring lalaki king Sodoma, at kabang menatili yang makatalakad i Abraham arapan na ning Ginu. Nilapit ya i Abraham king Ginu at ngana, "Tutu pin kayang lipunan yu la ring tau at idame, pati na ring alang kasalanan karing ating kasalanan? Nung sakaling ating 50 kataung alang kasalanan king syudad, sintangan ye pa kaya ing syudad, o patawaran ye, pauli ra ding 50 kataung atyu karin? Mabayat yung daptan ing anti kanyan. E ye pabustan mate ing alang kasalanan, kayabe na ning ating kasalanan. Pakipante ye waring alang kasalanan king ating kasalanan? E sukat mapalyari ing anti kanyan. Gawa ne man waring e matulid ing ukum king mabilug a yatu." Nganang mekibat ning Ginu, "Nung manakit kung 50 kataung alang kasalanan king syudad ning Sodoma, e ke sintangan alang-alang karela." Migsalita yang pasibayu i Abraham, "Mangangas kung magsalitang pasibayu kekayu, o Ginu ku, mistula ku mung alikabuk at abu. O nu mung kulang lang lima king 50 ring kataung alang kasalanan, sintangan ye pa kaya kanita ing syudad pauli da ring lima?" Pekibat ning Ginu, "E ke sintangan nung manakit kung 45 alang kasalanan karin." Sindu na pang Abraham ing pamagsalita, ngana, "O nu mung 40 ring alang kasalanan?" Pekibat ning Ginu, "E ku ibalaus ing pamanyintang alang-alang karing 40." Kanita, nganang Abraham, "E kayu sana mimimua kanaku, o Ginu ku, nung magsalita ku pa. O nu mung 30 ring alang kasalanan?" Pekibat ning Ginu, "E ku ibalaus ing pamanyintang nung sakaling manakit kung 30 kataung alang kasalanan." Migsalita ya pa i Abraham, "Mangangas na ku na namang magsalita, o nu mung 20?" Nganang mekibat ning Ginu, "E ke pa murin sintangan alang-alang karing 20." Sindu na pang Abraham ing pamagsalita na, "E kayu sana mimimua kanaku nung sakaling katataulian sabian ku magkang atin mung 10 kataung alang kasalanan karin." Pekibat ning Ginu, "E ke sintangan alang-alang kareting 10." Ing amanu ning Ginu. Ginu, king aldo minaus ku, pekibatan mu ku. Ginu, king aldo minaus ku, ika pekibatan mu ku. Ginu, king aldo minaus ku, ika pekibatan mu ku. King mabilug kung pusu, pasalamatan da ka, O Ginu, Arapan da ring anghel, daralit kung kapurian keka. Arapan ke ing banal a templo mu, duku ku at purian ing kekang lagyu. Uling pepakilala mu king sablang bage, makapaigit ya ing lagyu mu at kautusan mu. King aldo minaus ku, ika pekibatan mu ku, mismung sikanan mu yang pagkalub mu kanaku. Atyu ka king kakatas-katasan, ding pakumbaba keka no mang ingatan, at keka e la makasalikut ding palalu. Makapadurut ku king kaligaligan, ining bie ku keka yang ingatan. Kalaban kung mua kaku, keka lang sasabatan, at liligtas mu ku kapamilatan ning upaya mu. Tuparan mu ing sablang pangaku mu, O Ginu, ing alang kupas a lugud mu, alang kayangganan. Pamamasang ibat king sulat nang San Pablo karing tau Colosas. Inyang mengabinyag kayu, mikutkut kayu kambe nang Kristo, at king pangabinyag yu, mipasubian kayu namang mebie kambe nang Kristo, king kapamilatan ning kasalpantayanan yu king upaya ning Dios a pepasubling mebie keya. Kanitang minsan mete kayu king kamatayan a espiritual a pasari ning kekong kasalanan, at pauli ning paganu kayung e masasakup king batas. Dapot ngeni ing Dios binyayan na kayu kambe nang Kristo. Pepatawaran na katamu king sabla tamung kasalanan. Ligpusan ne kayu pa yan ing batas. Kelisan ne ing listahan da ring kekatamung kautangan a sukat pikabayaran. Leko nong lubus at pinaku no king krus. Ing amanu ning Ginu. Tinggap ye ing Espiritu a ginawa kekatamung anak ning Dios, at king Espiritung ita, ausan taya ing Dios kekatang Tatang. Ing Ginu mantabe ya kekayu. Pamamasang ibat king Mayap a Balita agpang kang San Lucas. Misan i Jesus manalangin ya king metung a lugal, at inyang meyari ne ing metung a alagad, sinabi na kaya, "Ginu, ituru mu kaming manalangin antimo ing depatan nang Juan karing alagad na." Nganang sinabing Jesus, "Neng manalangin kayu, anti kaniti ing sabian yu, Ibpa, misamban ya ing lagyu mu, datang ing pamagari mu, dinan mu keng pamangan king aldo-aldo, at patawaran mu kami karing kasalanan mi, uling patawaran mi la naman detang kekami mikasala. E mu ke iyarap king mabayat a kapagsubukan." Ngana pang sinabing Jesus karela, "Ipalage tamung ing metung kekayu minta ya king metung a kakaluguran king kapitangan bengi at sabian na, 'Abe, paraman mu na ku pamung atlung kapirasung tinape, uling mipaindalan ya ing metung kung kakaluguran a maglakbe at ala kung ayampang kaya.' At palage tamung ing pakibat na nitang keyang kakaluguran a atyu king bale, 'E mu ku istorbuan, makakandadu ne ing pasbul at matudtud na kami ring anak ku. E na ku malyaring mibangun ban arinan da ka king pamangailangan mu.' Sasabian ku kekayu, agyamang e mibangun at e minye uli na ning karelang pamikaluguran, mibangun ya mu rin ban ibie na ing adua ning keyang kakaluguran uli na ning pamamilit na kaniti. Inya sasabian ku kekayu, manyawad kayu at mirinan kayu, manintun kayu at manakit kayu, maus kayu at mibuklatanan kong pasbul, uling ing balang manyawad mirinan ya, ing balang manintun manakit ya, at ing balang mamaus mibuklatanan ya. Ninu mo kekayung tata ing munye ubingan king anak na nung iti manyawad yang asan? Dinan ne waring alakdan nung iti manyawad yang ebun? Nung ding marawak kekayu biasa la pa namang magkalub mangayap a bage karing kekong anak, e kasi lalu na i Ibpa yung atyu banua, ibie ne ing Banal a Espiritu karing manyawad kaya. Kaluguran kung kapatad, ing mayap nang balita ning Ginu. Mayap a yabak pu kekayu ngan. Pasalamatan taya pu ing Dios kaniting kaorasan, a nung nukarin tinipu na katamung pasibayu kaniting Domingo, ban makiramdam karing amanu na at tanggapan taya king katawan at daya na. Balu yu pu, patse anak kang malati, potang Sabadu na, ing metung karing sakit da ring anak, ya pin itang patse ating klasi, e la maibug tikdo. Pero potang alang klasi, maranun lang migigising, ne pu? Bakit? E ku pu balu ngeni, pero inyang panaun mi, excited kaming mamialung kilwal. At potang atyu ka king dalan maranun, manaya kang kakialung, ding kakialung mung lalaki, patse lalu pa. Agyang ing babai, pakiabaran me, ne pa? Potang lalu pa retang postcard yung itsang makanyan. Agyang ing Chinese garter, patulan mu na pa. Ban kanita rugu, milabas ya mu itang oras. Metung pu karing kakaluguran ku, a e ku akalingwan. Pota pung salbag no pu retang goma, bayu la pu mamialung ding kakialung na. Alben ke pu at ne kabiasnan. Pota pung pitali-tali no retang goma, ating single, double, triple, angga ketang mipagkwentu kayu, kakaba ya ing goma. Pero ing kakabiliban ku kaya, makipagkwentu ya, e na ne lalawen ing tatali na. Inya pin, ing buri nang sabian, dati na nang gagawan. Ing aus karin, biasa. Karin ya pu menibatan ing amanung biasa. Ing amanung biasa, aliwa itang kabud matalinu. Ing amanung biasa, biasa ya. Agyang e ne lalawen, uling pane nang gagawan, agyang e ne makalawe. Kareng pung matua kanita, patse pu maggantsilyu la. Ne pa? Ding kai talagang ing tali kabud nya mu magigisan e, ne? Pota pung maggantsilyu la pung makanyan. Kayari yung mipagkwentu, atin neng patungan ing flower vase. Neng kai dagdagan me pang metung oras, makagawa ne pung panty, ne pa? Talaga pung ne pangabilis mung makanyan. Makananu pu ita? Bakit pu agagawa da pu reng tau ita? Uling pane rang gagawan. Patse pane meng gagawan ing metung a bage, biasa ka. Akit yu pu kanyan, ding taung e biasang mag-makeup karing kasiping yu. Nung migising la pu ren, 7:45, at memalagwa la, at e la biasang mag-makeup, e la saneng mag-makeup, sabe-sabe ing lipstick. E pu makanyan? Pero, ustung ing taung mapag-makeup, agyang pang mamalagwa ya, agyang pang e makasalamin, ustung in-apply ne ing lipstick na, pulido ya. Bakit? Uling biasa ka, uling metais ka, inya pin e mu na lalawen. Bakit? Sane ka. Kaluguran kung kapatad, ing mumunang pamamasa, ing kadua at ing ebanghelyu, ing tema na panalangin. Inya pin i Abraham, king mumunang pamamasa, pakisabian ne, magparalampu ya king Ginu, tungkul king parusang datang. Pero nung buri tayang aintindian, ing pamamasa, o ing pamamasa ngeni, kailangan tayang lawen ing ebanghelyu. Ngana kanu ding alagad, kaybat nang mengadi ning Ginu, ngara ring alagad ing karelang request, "Ginu, ituru mu na ke mang manalangin, nung makananu na lang tirung San Juan Bautista ding kayang alagad." Mekibat ya pu ing Ginu, nang pekibat na, "Ustung manalangin kayu," ngana, "oining sabian yu, Ibpa, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing pamagari mu, dinan mu kaming pamangan king aldo-aldo, at patawaran mu la ring kasalanan mi, uling patawaran mi la naman ding mikasala kekami, e mu ke paisaul king tuksu." Nanu ya pung panalangin ta? Salamat pu karetang atlung mekibat, ne pu. Nanu yang panalangin? Ibpa mi. Pero nanu ing pekapuntunan ning Ibpa mi? Itang ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni? Ali. Nanu ing puntunan ning Ibpa mi? Sige na mu, Ibpa mi, datang kekami. O, iting puntu na. At makananu ya kanung datang ing kayarian na ning Dios? Tuloy taya pu, mipamintuan. Ala yang sinabing mipamintuan ing lub ku. Nya pin kaluguran kung kapatad, o yan ing panagkat kekatamu ngan. Potang manalangin tamu, ing aduan tamu, aliwa ing kaburian tamu. Ing pantunan tamu, ing kaburian na ning Apung Ginu. Inya pin neng kai bala tamu ing panalangin. Apin itang nanu ngan nyaran mu. Nanu ngan nyaran mu. Nya pin pu potang magpa-bless la pung ding mag-board exam, nyang misan dinapit ya pu kanaku. Ne pu? O, nang buri mu, magpa-bless ku pu sana board exam. Okay, ni-bless da ka. Ot kararagli palwal no re lapis. Patasan no pa keka. At sabi ku kaya, nanang ko rin e, "Bless you na laman pu." Ay, atse, ngaku. Agyang rugung babad kong holy water den, nung e na ka burian pa ning Apung Ginu, e miras keka. Inya pin ing pangadi ku, aliwa itang mipasar ya pu king kayang, ali. Potang bi-bless ku la ring mag-board exam, ing sasabian ku, ipagkalub yu pu kaya ing kekayung kaburian. Uling ustung agyang akua mu ing nanumang buri mu keti king yatu, nung e na kaburian ning Dios, nanuman ing akua mu, matbud. Agyang pang mikwalta na kang mikwalta, uling pipagalan mu yan, ustung e na kaburian ning Dios, mawala. Tandanan yu pu ita. Inya pin nanu ing gagawan tamu? Ya pin itang sasanayan tamu ing kekatamung panalangin, sasanayan tamu ing sarili tamu king panalangin, inya pin pane ming sasabian kekayu, kagising mangadi, potang sisimba, makiramdam king amanu na ning Dios, potang bayu mangan mangadi, potang bayu matudtud mangadi. Bakit? Uling potang pane mung gagawan ing pamanalangin, akakit me ing galo na ning Dios. Inya pin ding taung e mangadi, ding taung e sane king kimut na ning Apung Ginu, e de akit ing kaburian na. At potang e me akit ing kaburian na, ing kaburian mu yang papalyarian mu. Makanyan tamung mikakasala. Potang e taya panintunan at e tamu sane king kimut na ning Dios. Nya kaluguran kung kapatad, alimbawa pu, ne? Ikayung talasawa, ninu pung talasawa keni, magtas na ko mu pung gamat. Ot ding aliwa, malungkut na kayu, ne pu. Pero nyang bayu ko pung talasawa, first year yu pa mu. Ninu ring talasawa keni? Aku pu. After 5 years, 10 years, aku pu. Ing kutang ku kekayung talasawa. Inyang paglolo na ka ning asawa mu, pengadi mu nung yan ing kaburian na ning Dios para keka? O. Ali. Bakit? Kikilig ku pu. Inya pin akakit yu pu ren mipaglolong maluat. Apin pu ren aliwa mu itang kikilalanan me. Nune pagdulapan mu ing kaburian na ning Apung Ginu, na sana, o ining para keka. O ining regalu na keka. Inya pin e ka mamalagwa. Uling ustung migkamali ka ken, ustung pekasalan me yan, at aliwa pala yan ing buri na ning Dios keka, agyang pang nang gawan mu, e na ka makawala. Maging malungkut ka. Bakit? Uling ita mung kaburian mu, ita mung kilig mu, ita mung pogi ya pu, makwalta ya pu. E ka maging masaya. Nya tandanan yu pu yan. Ustung ding kaburian tamu, ila ring mapapalyari kabud king bie tamu, at aliwa ing kaburian na ning Dios, nanu man ing akamit tamu king bie, matbud. At potang kaburian ne ning Dios ing tinud keka, uling iyang pegdulapan mu, iyang pegkasakitan mu king panalangin, apin yan ing magluat. At makananu tayang akit ing kaburian na ning Dios? O yan ing sasabian ku, sanayan ing pamanalangin. Nya kaluguran kung kapatad, o yan ing tuturu na ning Ginu. Aliwa mu itang dakdak tanan dakdak king Ibpa mi. Aliwa mu itang dakdak tanan dakdak karing panalangin tamu. Na mananu na sana, potang magdesisyun tamu king bie, pangadi taya, pagdulapan taya, pagkasakitan taya. At sana, kapamilatan ning pamagsane king panalangin, a-detect tamu na oyni ing buri na ning Dios para keka. Katataulian pu, i tatang ku, atin ya pung kaluguran. Anak la pa mu, mikaluguran na la. Anggang ngeni. Magtaka ku pu karelang adua. Neng kayi pu e la man magsalita, balu da na ing buri da sabian. Pota pung mako la, e mi man balu. Inya pin pu, itang kaluguran nang tatang ku, tumulid ya mu ketang bale mi. E ne man ausan i tatang ku, tumulid ya pung makanyan. Ngana kanu ketang pasbol. Tsiks, tsiks. Tsiks, tsiks. Aba, potang lumual i tatang ku, makasapatos ne. Makapiblas ne. E wari pu makanyan la reng mikaluguran matalik. Kindat mu, balu mu na. Bakit? Kasi sane na kayung miyabe. Kasi maluat na kayung miyabe. Inya balu mu ing buri nang sabian. Makanyan mu naman ing panagkat kekatamu. Nung buri meng pane a-detect ing kaburian na ning Dios para keka, sanayan mu ing sarili mu king pamakipagsalita kaya. Sanayan mu ing sarili mu king pamanyimba. Sanayan mu ing sarili mu king pamakiramdam king amanu na. Uling ustung e ka sane, agyang nang gawan mu, e me abalu ing kaburian na. At tandanan yu pu, ustung pane tamung pamilit ing kaburian tamu, matbud ing nanu mang akua tamu. Pero ustung ing Dios, ing kaburian na yang matutupad king bie tamu, magluat ing grasyang pagkalub na. Amen. Pasyag taya pu ing kekatamung kasalpantayanan. Sasalpantaya ku. Linalang king banua't yatu, at kang Jesucristo, a Anak nang bugtung a Ginu tamu, pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait kang Nuan a Mariang Virgen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut, tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios Ibpang lubus mayupaya. Ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampon mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king banal a kapulungan Katolika, king pamisamak ding banal, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ring mete, at king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu king Ibpa tamung atsu banua, ban itugtug ning Espiritu Santo, misane tamu king pamanintun king kayang kaburian. Nga tamung manalangin, Ginu, ituru mu keng manalangin. Ban ikulisak tamu ing kekatang tula, ban ing kekatang dalit ning bie, kapilan man e mate, ban maging mapasalamat tang balayan, ipanalangin ta king Ginu. Ban ing lagyu ning Ibpa, mikablas ya king balang aldo ning bie tamu, anting metung a bendisyun king sablang mabibie, ipanalangin ta king Ginu. Ban ing kayarian ning Dios, mayakit ya king pamagdulap tang katuliran, king kekatamung kasalpantayanan a makakimut karing bunduk, ipanalangin ta king Ginu. Ban ing kaburian at batas ning Dios, midukit ya karing pusu tamu, ban maging tapat tamu king keyang kasunduan, ipanalangin ta king Ginu. Ban ing Ginu, ya ing maging kakanan tamu king aldo-aldo, ing pangisnawang papanatiling mabie kekatamu, at ban idake tamu ing kekatang pamangan king metung at metung, ipanalangin ta king Ginu. Ban ing Ginu, ya ing maging kekatang kapatawaran at pamipagkasundu, ban tanggapan na katamu at ibayu, at ban patawaran tala ring aliwa, ipanalangin ta king Ginu. Ban ing Dios, ya ing maging kambilan tamu laban king sablang dewakan, ban gawan na katang makabuklat king sablang mayap, ban maging kanwanan tamu king balang metung, ipanalangin ta king Ginu. Ngeni aduan tamu ing sarili tang kapagnasan. O malugud a Dios at Ibpa mi, ing kekaming panalangin, daptan mu sa kekami ing kekang kaburian, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Manalangin kayu, kaluguran kung kapatad, ban ing daun tamu matanggap arapan ning Dios, Ibpang lubus mayupaya. O Ibpa ming malugud, tanggapan mu la reting ain a iyampang mi ibat murin karing mikakarakal mung kalam. Deti sanang banal a misteryo king saup na mu rin ning mal a grasya mu, pabanalan da ing kasalukuyan ming pamibie-bie, at saupan da kaming misadsad king tulang alang kapupusan. Iti ngan pu aduan mi, king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Ing Ginu mantabe ya kekayu. Itas yu la ring pusu yu. Salamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Tune pin karapat-dapat ampon matulid, sukat ampon makakabus, ing purian ampon pasalamatan da ka kapilan man ampon nukarin man, O Ibpa, Dios a malugud ampon maganaka. King lugud ding tau lelangan me, king katuliran inatulan me, dapot king pakalulu inatbus me king kapamilatan nang Kristong Anak mu. Uli nita kambe da ring sablang koro ring anghel ning banua, ngami ngan pung pupuri. Ika pin ing banal, o Ibpa, sibul na ka ning sablang kabanalan, uli na nita ipanigapu mi, itugtug me ing Espiritu mu antimo ing titipang ambun kareting ain mi, ban pabanalan na la at para kekami, gawan na lang katawan ampon daya ning Ginu ming Jesucristo. Atatandanan mi pa kanitang benging mipagtaksilan ya, at bayu na kusang lub dinaun ing bie na king pamailas ampon kamatayan na, ing Ginung Jesus kinua ne ing tinape, pepasalamatan na ka ampon pinuri, O Ibpa, pirasu ne ing tinape at dinwang ne karing disipulu na at ngana: Kuanan ye iti, ikayu ngan mangan kayu kaniti, uling iti ing katawan ku, a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat na ning apunan ing Ginung Jesus, kinua ne ing kalis, sibayu na kang pepasalamatan ampon pinuri, O Ibpa, at dinwang ne iti karing disipulu na at ngana: Kuanan ye iti kayu ngan at minum kayu kaniti, uling iti ing kalis ning daya ku, ing daya ning bayu ampon alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban kanita mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti king pamigaganaka yu kanaku. Ing misteryo ning kasalpantayanan. Inya ngeni gaganakan mi, mapamakalulung Ibpa, ing kamatayan ampon ing pangasubli nang mebie. Daraun mi keka iting tinape na ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Lain ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu ampon sumuyu keka. Ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan ampon daya nang Kristo, tipunan na kami ngan antimong metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing banal a kapulungan mung makalaganap king meto yatu, ban miganap ya king lugud, kambe nang Leo ing Papa mi, Florentino ing Obispu mi, ding sablang pari ampon diakono, sablang susuyu king banal a kapulungan mu. Ganakan mu la naman ding kapatad ming minuna nang pepainawa king pihung kapanayan ning pangasubling mebie, idala mu la't ding sablang meangu na bie king pakalulu mu ketang masalang arapan mu. Pakaluluan mu kami ngan, gawan mu kami ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga, ban kambe ning Nuan a Virgen Maria, Indu ning Dios, kambe nang San Jose ing esposo na, ding apostol at ding sablang banal a mibie-bie kalugud-lugud keka king kekaban ding panaun, apurian ampon apaligayan da ka sana, kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal a Espiritu, pupurian da ka't parangalan, mangga man king alang angga. Magdulap king kaburian na ning Dios king bie tamu, nga tamung manalangin. Ikabus mu kami king sablang marok, O Ibpa, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning pakalulu mu mitimawa kaming parati king pamanalipan ning kasalanan, ampon mikabyus kaming alang kasasagkulan king sablang kaligaligan, kabang panayan ampon pagsadyan mi ing panyatang nang mipnung ligaya ning Talapangabus mi, i Jesucristo. O Dios a Ibpa ming Ginu ming Jesucristo, sinabi na karing apostol na, "Kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu." E mu la sana babalikdan ding kasalanan mi, pansinan ming kasalpantayanan ning banal a kapulungan mu. Lain meng pamayapan ampon pisan metung a agpang king kaburian mu, ikang mabibie ampon magari, mangga man king alang angga. Ing kapayapan na ning Ginu mantabe kekayu ngan. Pakit tamu pu mikakapatad ta ngan king kapayapan. Kapayapan pu kekayu ngan. Kaluguran kung kapatad, oyni ing Kordero na ning Dios, ing Anak ning Dios, at ing Anak nang Maria, milalako king kasalanan ning yatu, mapalad tamung tatanggap kaya kaniting banal a pamitipun. Ginu. stand so safe and sterile as I watch a man fall flat. I'm silent with a man whose like to know just where I'm at. With the aged and the lonely, I can barely tip my hat. I need to see the sin of I don't care. Lord, teach us to pray. It's been a long and very troubled kind of day. With our hearts and hands all busy in our private little wars, we stand and watch each other now from separate shores. We lose the way. Manalangin tamu. O Ibpa ming malugud, tinggap mi ya ing dibinung sakramentu mu, metung a alang kupas a kapigaganakan king pamailasa, kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mung i Jesus. Ipagkalam mu sana king iting kalam, makasulung ya king kaligtasan mi, a pigkalub na naman ning e pasabing lugud na. Iti ngan pu aduan mi, king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Datang kekami ing kaburian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Mananu na sanang tandanan tamu, patse ne kaburian ning Apung Ginu, matbud ya. Nya sanayan tamu ing sarili tamu king panalangin, king pamakiramdam king amanu na, king banal a misa, ban akit tamung pane ing kaburian na ning Dios. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At ing mayupayang Ginung Dios bendisyunan na kayu kambe da ring pamilya yu, ing Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Ing Eukaristia miyampang ne, ume tana ngeni magdulap king kaburian na ning Dios. Salamat king Dios.